Яланхиллех пуш уйӑхӗнче Чӑваш Енре ҫӗрулми курав иртет. Хальхинче те вӑл 2 куна пычӗ. Курава уҫнӑ ҫӗре Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен иккӗмӗш ҫӑкӑр туса илессипе Раҫҫейре малтисен ретӗнче. Ҫапах та республикӑри аграрисем ӑна тирпейлесе сутлӑха кӑларма тӗллев лартнӑ. Шӑпах ку тата ытти ыйтӑва хускатрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫӗрулми курава уҫнӑ май. Ҫӗрулми туса илес технологи, унӑн пахалӑхӗ тата ытти ҫак ӗҫ енӗсем те самаях аван аталаннине пӗлтерекен япала тесе шутлатӑп. Пӗр ҫӗре ҫакӑн пек питӗ нумай ҫын пухӑнсан, питӗ пултаруллӑ ҫынсем пухӑнсан, ман шутпа, пӗринчен эпир паянхи ӗҫсене пӗтӗмлетсе ыран мӗнле ӗҫлесе пымаллине тата тарӑнрах тӗпчесе палӑртса хума пултаратпӑр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫак выставка пирӗн патне пулни пире вӑл питӗ савӑнтарать. Куравпа паллашма килекенсем вара ҫӗрулмирен хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫе астивме пултарчӗҫ. Пӗр кун та пӗр ҫӗр кирлӗ пулнӑ ӑстасене ҫӗрулмирен хуран кукли, вафли, ролл, пичке тата ытти тутлӑ апат хатӗрлеме. Сӗтел ҫакӑн чухлӗ пуянлӑха пула йӑтӑнса анасла ларать. Эпир кӑҫал 15-мӗш ҫул ҫӗрулми фестивалӗнче хутшӑнатпӑр. Ҫак фестивальте эпир 100 ытла апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ. Ҫак апат-ҫимӗҫе эпир гала сортран хатӗрленӗ. Шӑрттан, пӳремеч, хуран кукли тата ытти апат-ҫимӗҫсене хатӗрленӗ. Ҫӗрулмирен хатӗрленӗ 100 ытла ҫимӗҫ кунта. Акӑ калӑпӑр, ҫӑпата, чӑваш ҫӑпати, ӑна та ҫӗрулмирен хатӗрленӗ. Ҫавӑн пекех чӑваш пулли, шӑрттан, хуран кукли тата ытти тутлӑ ҫимӗҫе кашниех ҫисе курма пултарать. Тӗп курав ҫумӗнче тепӗр лапамра ҫынсем иртенпех тухма пӗлмеҫҫӗ, паха йышши вӑрлӑх илсе юласшӑн. Килеҫҫӗ халӑхӗсем, илеҫҫӗ пӗчӗккӗн. Нумай илмеҫҫӗ, пӗчӗк партипе илеҫҫӗ. Опытный станцинчен, Сибирскинчен, Ҫӗрпӳрен. Илсе килнӗ саккӑр, халь тӑваттӑ юлнӑ. Пӗрремӗш кун кунта 42 тонна сутнӑ, иккӗмӗш кун та вӑрлӑх туянакансем йышлӑ пулчӗҫ. Волонтерсем аслӑ ӑрури ҫынсене, сывлӑх енчен хавшанисене ҫӗрулми миххисене илсе тухма пулӑшрӗҫ. Пӗрремӗш кунхине 100 ытла адреспа ҫитме пултарнӑ, иккӗмӗш кун та унтан кая мар. Пирӗн икӗ смена, ултӑ ҫын. Унта ӗҫлетпӗр нормально. Умасан пулӑшатпӑр инвалидсене, карчӑксене унта, стариксене паратпӑр та пулӑшатпӑр. Вон, например, если машина ҫуккӑ вӗсен, машина вызывать тӑватпӑр та, илсе каяҫҫӗ вӗсем, бесплатно пулаҫҫӗ веҫех. Ҫӗрулми 2023 курав ӑслӑлӑхра, влаҫра, ял хуҫалӑхра, промышленноҫра, суту-илӳре тӑрӑшакансене пӗр тӗвве пухма пултаракан лапам пулчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулусенче, ҫавра сӗтелсенче тӗрлӗ ҫивӗч ыйтӑва сӳтсе явма, малашнехи тӗллевсене уҫӑмлатма пултарчӗҫ. Кӑҫал вӑл унта хутшӑнакансен географи анлӑшӗпе, ҫӗнӗ вырӑнта иртнипе тата ытти ҫӗнӗлӗхпе асра юлассипе иккӗлентермест. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков.